Ingat lôn. Ha? Jadi, 'oh watée beuet-beuet jameun bak Abu di Tanjongan, bak Abu di Tanjongan, i kamoe watée beuet di Mudi jameun thon ban-ban tsunami watée nyan. Neupeugah lé Abu di Mudi, nyoe ureuëng droeneuh nyang hana keunong guru ngajar pagi, bék sungue that Abon, jak ék beuet keudeh u Tanjongan. Wahai watée nyan kamoe mendengar-dengar tentang Abon Tanjongan almarhum, Allahummaghfir lahu warhamhu, beliau itu adalah orang yang dididik khusus oleh Abon Samalanga, Abon Azib. Murid rangkang watée beuet di Labuhan Haji. Jadi nyang taneuk peugah, pernah kamoe bak saboh uroe teungoh beuet-beuet nyan na ngon teumanyong bak Abon. Hai Abon, nyoe ka tabeuet laju-laju, kitab raya aju-aju tabeuet, até tawoe gampông, ék item beuet ureuëng bak geutanyoe. Geutanyong lé Abon, pakon man ék han item beuet? Ka meunoe Abon, meunyo item jak beuet, tabeuet lom. Meunyo teukeudi han item beuet, ka jeuet tawoe gampông ka. Peubuet. Hai dah, peugléh sawét-sawét di gampông, peue that takarat mah. Meudayah nyang kana pih hana ureuëng beuet lé. Ya Abon neupeugah bak lôn. Nyoe meunurot droe nyang thok kiban tatanyong lé teungku nyan. Thang nyoe meunan, Bu. Ha, ka jeuet tawoe that. Geukheun lé Abon dalam bahasa Aceh. Hai. Tanyoe teungku lagée kubang. Nyang bahasa Aceh. Tanyoe teungku lagée kubang. Ureuëng gampông lagée keubeue. Man kubang ngon keubeue ka hana beda. Cuba tahu. Tanyoe ureuëng nyang geupiléh ureuëng jak beuet dan geukheun lé ureuëng jeuet keu teungku, teungku lagée kubang. Ureuëng gampông inong agam lagée keubeue. Bék tapeusalah keubeue han item keumubang, kadang salah po kubang geujak tham keubeue. Kok lagak bahasa. Sampai lôn han item phom. Watée nyan. Lôn tanyong bak Abon, kiban surah Abon na. Tanyoe teungku lagée kubang, ureuëng gampông lagée keubeue. Bék tapeusalah keubeue han item keumubang, kadang salah po kubang geujak tham keubeue. Nyan meunyo tasurah kiban, pat meutuléh, nyang kitab toh meutuléh. Jadi neukheun lé Abon, meunoe geupeugah. Hana ureuëng Islam nyang geupeugah droe geuh Islam beriman, mereka tidak ada orang beriman di mana pun mereka berada. Siapa pun yang namanya orang Islam, orang beriman, dia mesti butuh kepada bimbingan agama. Nampak? Nyoe peue keu geutanyoe nyang na inoe, aneuk geutanyoe, peurumoh tanyoe, calon peurumoh tanyoe, nyoe kana peurumoh mandum. Na nyang gohlom na peurumoh, jadi nyoe jaroe. Udah tapi ni belum? Belum? Ah, ya udah, ada santriwati sana. Ah, jadi kapan siap datang ke Jeunieb, insya Allah pelaminannya di sana. Hah? Ah, jeulamé dua-dua mayam teungoh tulak, ayo mana tak pikir. Ah, hana mahai-mahai that. Tahu? Enggak tahu. Ya udah. Ah, nanti kita terjemahkan dengan bahasa Aceh lagi ya. Jadi tanyoe ureuëng Islam, peureuséh keubeue geupeugah lé Abon. Nyang bék weueh-weueh na. Ye, keubeue geutanyoe. Man pat beda ngon kubang. Kan leubeh parah kubang dibanding ngon keubeue. Kubang nyan hana gét, teumpat itoh ié keubeue, teumpat itoh ék keubeue. Jadi yang nenek bicarakan bagi tanyoe, semua orang Islam di mana pun dia berada, dia tetap butuh kepada agamanya. Karena Islam itu solusi. Siapa pun yang tidak mau menerima Islam sebagai pondasi kehidupan, jangan pernah bermimpi kamu akan mendapatkan ketenangan. Tidak akan pernah. Kenapa Allah Ta'ala menciptakan Islam? Dan Islam itu diberikan kepada orang-orang yang dipilihkan oleh Allah. Karena Allah kepingin manusia itu hidup dalam keadaan tenang. Orang Islam yang tidak mau mengambil Islam sebagai solusi mencari kehidupan, maka salah besar. Bunuh diri. Tanyoe ureuëng Islam han tateurimong aturan Islam, nyan pungo tanyoe. Sabab nyan ata droe teuh. Taböh reuloh. Jadi neupeugah lé Abon, hai. Ureuëng Islam adak beurangkapat gobnyan tinggai inong agam, gobnyan teutap geujak beuet, bék yo-yo teuduek dayah. Akan trok ureuëng jak beuet. Seulama nyang tapeubeuet nyan ata nyang geuyue dalam agama, dan bék tapeugét peuraturan keu keubeue, karena keubeue nyan han mat peuraturan. Walaupun keudeh dalam tabiat kehidupan, binatang itu bisa diajari tabiat. Kon ileumé nyang tabi keu binatang. Wie, treuk, kajak laju, baroe jih ka. Ha, tita hue-hue keubeue blang, ilong na roh hue. Ha. Dan geupeugah lé Imam Syafi'i, "Siyasatun nas asyaddu min siyasatid dawab." Mendidik manusia lebih parah, lebih susah dibandingkan daripada kita mendidik binatang. Soe mangat tapeurunoe binatang ngon ureuëng, mangat binatang. Nyoe tanyoe ureuëng nyoe si makhluk bermasalah. Khuliqal insana halu'a. Jai that masalah bak manusia. Si geupeuna lé Allah. Imam Syafi'i nyang peugah, leubeh mangat tapeugah haba ngon binatang tabandeng ngon ureuëng. Nyan meunan beungéh droe keu lôn. Nyoe beungéh droe, beungéh droe keu Imam Syafi'i mita jeuet. Memang nyan ku. Nyan manok até takheun, seupôt meuseue manok, ha, lagée ureuëng tuha jameun. Lôp, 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 até ka seupôt. Nyan hana ipike seupôt, hana ipike seupôt manok, ilôp ju, hana ijak peugah. That treuk hai. Ha, bék lé kuat teuh aneuk, gulai hana ibahai jih. Bak keubeue takheun, wie, nyan hana ijak teumike, kubu wie. Uneun saja, ataupun idang cek-cek lé, iloding lé, hana. Meunyo bak geutanyoe ureuëng kôb le alasan. Maka yang namanya keubeue pasti dikeumubang. Kalau na keubeue han item keumubang, nyan kon keubeue, leumo. Berarti keubeue jadi-jadian. Meunyo keubeue asli, asalatan jih keumubang. Dan bék tapeusalah keubeue han item keumubang, kadang salah po kubang geujak tham keubeue. Lé ureuëng seumeubeuet gobnyan kubang. Tugaih gobnyan preh keubeue pajan ikeumubang. Dan ikeubeue ikeumubang hana peuraturan, janjian nyang peureulée. Pakon kutem duek ilong pat nyang neupakat lé ureuëng droeneuh? Keubeue ureuëng droeneuh. Neukeumubang pat nyang mangat kubang droeneuh. Meunyoe teukeudi lé po kubang le that peuraturan, nyan han ijak keubeue, meunyoe teukeudi tapeugét kubang keu waterboom, hai tom leungoe jih. Lagée mangat droe teuh. Yang penting agama, ilmu itu mesti tersampaikan. Apapun ceritanya, kita tidak bisa lepas daripada Islam. Karena tujuan inti kita hadir ke dunia hanya satu, kita kembali menghadap Allah. Kita tidak mau berada di neraka, kita semuanya kepingin berada dalam syurga. Bagaimana ceritanya untuk sampai ke syurga? "Wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur." Jangan kamu dibuat tertipu oleh dunia. Manusia yang tertipu dengan permainan dunia, manusia itu akan tenggelam di dalam neraka. Nauzubillah min dzalik.